E tuchun kan dihlak i ruahṭi ding bang kai thimmi kha PowerPoint in kan fale van kan piah piak law kan dihlak in kan ṭhut buin si ko selaw kan van rel ṭi hna la le mah hnu ahcun sermon chung kan van lut te lai. Okay. Thok ko si. Khrih Jesuh thawngin an pekmi hna a rel ruangah hin ka Pathian cu ka lawmh zungzal. Zeicahtiah Khrih thawngin zeizong vialte ah nan rum cang, holh lei le hngalhnak lei zongah nan rum cang. Cu a langhnak cu Khrih kong kan chimmi biatak kha nan chung i umnak ah hin a si i kan Bawipa Jesuh Khrih a langh lainak nan hngahnak ah hin thluachuahnak nan hmuh lomi pakhat te hmanh a um lo. Amah nih cun a dongh tiang oh, poi lo nan peh kho ti ma nan ṭial ciam ti ma keimah nih ka peh la a tlai a rauh sual lai caah amah nih cun a dongh tiang in fek tein an umter hna lai i kan Bawipa Jesuh Khrih ni ah cun ahohmanh nih sual an phaw kho hna lai lo. A Fapa Jesuh Khrih kan Bawipa he hawikomh ngeih awkah an kotu hna Pathian cu zumh awk tlak a si ko. Pathian cu zumh awk tlak a si ko timi te kha ka van chim te dingmi cu si lai. A bawmtu dingah Deuteronomy dal sarih caang kuanak in nan ṭial cia um si cun kan van rel hna lai. Cucaah Bawipa nan Pathian cu Pathian a si kha hngal tuah u. Amah cu zumh awk tlak Pathian, amah a daw i a nawlbia a zulmi hna sinah chan thongkhat tiangin bia aa kam i a fekmi dawtnak a ngei i amah a huami hna tu cu hrawh awkah anmah cung lila ah teirul a chammi a si. Amah a huami cu a dinhdorh lai lo, chikkhat te ah a lehrul ko lai. Cucaah nihin ah kan pekmi hna nawlbia le phungbia le phunglam hna cu ṭha tein nan tuah hna lai. Bawipa nih a bia thluachuah pek ciami thluachuah kan pek piak ṭhan ko seh. Minung kan sinak ah poi tuk tiah ka ruahmi cu Pathian sining theih lo le kanmah sining theih lo zong hi a si. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt i Pathian kan cung zeitluk in dah a ṭhat ti theih bak lo i nun. Cun kanmah zong hi mi zeidah kan si ti theih bak lo i nun hi a poi taktak tiah ka ruah. Le cucaah tuchun ni caan ah hin cu Pathian sining i fian lo i Khrihfa si peng hi kan nunnak ah lunglawmhnak zong um kho lo i teinak le hnangamnak zong um kho lo caah hin cu Pathian sining te cu chim lengmang ah a ṭha ko tiah ka ruah. Kan hnu zarhzarh hmasa ah khan Pathian sinak khatlei cun Mirang holh cu attribute of God Pathian a sining kha ka chim i a sau tuk la ti ka phan caah khan zeimaw kha ka kaltak len. Le tuchun zongah hin cu Pathian sinak cu kan Bible tampi um caah khan tuchun i minute 30 40 chim thlu khawh ding khi si lo. Kan Bible kan zoh tikah hin Pathian sinak a ṭhatnak le a dawtnak a vel kha tampi biakam hlun biakam thar um tikah khan chim cawk ding khi si lo. Le cucaah cun ka ruahmi cu zumtu kan nun hin Pathian a ṭhatnak taktak a dawtnak taktak kan i fian ṭung lo ahcun nu le va zong vai daw u kan i ti lengmang mi khi santlai lo si. I pum u kan i ti hna lengmang mi zong hi santlai lo si. Pe u kan ti lengmang mi zong santlai lo si ko ti kha ka ruah tikah hin tukum cu zeikhom si selaw Pathian sinak taktak hi kan i fiang dih khawh nakhnga ding caah hin thawngṭha ka chim paoh hin cu Pathian sinak cu a zeimaw ti tal khin chim peng ni ti kha ka thlacamnak a si. Le cu Pathian sinak kong cu tuchun ah hin chim ding a tampi lakah zeidah chim ka duh ti ahcun Pathian cu zumh awk tlak Pathian a sinak kha a si. Tuchun kan fa nih hlan remhmi kha keimah phungchim bawmtu a fialmi hna ka lo tiah ka ruat. Pathian cu zumh awk tlak Pathian a si. Bawipa cu a ṭha, thangṭha zungzal ko usih tiah an ti i nubu zong nih kan rak remh i ṭha tuk, a bia ṭha tuk ti i ka nunnak i ka ruah zungzalmi hla an van sak. Amoy nih solo a sak ah khan le Bawipa nangmah cu Pathian dang vialte lakah kan i biak he kan i biak fuh tuk a ti fawn. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Senri nih a sak tikah hin ka phungchimmi nak in nan fiang deuh ti la tiah ka ruah. Chim duhmi cu Pathian a sinak, a ṭhatnak he kan hngalh lo ahcun pumh zong he a har tuk ko la. Bawipa ca i caan pek zong a har tuk ko la. Thawhlawm pek zong a har tuk ko lai nain Pathian sinak le a ṭhatnak a dawtnak hi i fiang dih usila cu lawmh lo zong um khawh si lo i amah lo nun zong hi second pakhat te hmanh khi nun khawh ding kha rak si lo. Le cucaah cun a biapi ko rua ti ka ruahmi cu Pathian sinak kha a tampi um. Pathian cu dawtnak Pathian a si. Pathian cu vel ngeimi Pathian a si. Pathian cu lungsau Pathian a si. Tampi um le tuchun i kan dihlak ruahṭi ding ka duhmi cu Pathian cu zumh awk tlak Pathian a si ti kha a si. Vawlei cungah hin zumh awk tlak minung ahohmanh kan um lo. Minung cu zeitluk i kan zumh kan ti hna zong hin a si thiam lo. Vawleicung company ngan pipi hi kan i bochan i business a neimi nih kan zumh ngai nain a rawk i a rawhnak hmanh hi rianrang te a rawk lo tlau dih. Chawlva kan i bochanmi hna zong hi hiti ruah cu an hmun rua la te kan ruah nain a hmunmi um lo le bochan tlakmi khi um bak lo. Ka chim tawn Thlantlang Thlantlang a phan lomi nih cun mitthlam cuan ding a har tuk. Keimah zong hi Thlantlang a ṭhancho hnu ah ka phan lo i ka mitthlam cuang kho lo nain video an van piahmi a rawh hlan an van piahmi ka mitthlam cuangmi cu zeitluk in dah a neitu pawl nih khan an thih hlan lo ṭhutdirnak an a bochan lai ti khi a thar in ka ruat ṭhan. An bochan awk a tlak ma tlak bak hlah. Mi ṭhep ah a ciam dih ko. Thlantlang sak ṭhannak ding hin ral hmanh khi va tei usila zei cian dah a rauh rih la ti khi caan saupi la ding mi khi si. Bochan ding a tlak lo zia le hnangamnak a kan pek lo zia hi fiang tein a um. Vawlei cung hin doctor kan bochan tuk la hmaan Pathian nih kan nun bawmtu ding a thluachuah pek mi si. Asinain doctor te nih a kan ti ning hin siselaw vawlei hin thihnak zong khi hi zetzet hi um hnga lo. Sihmanhsehlaw doctor te nih an predict mi ka ti la ma a nang cu cutikah thlakhat na nung la thla hnih na nung la ti bantuk ah nang cu na zawtnak hi na thi reu le kum khat hlei na nung la lo ti bantuk an ti mi zong kha caan saupi nung mi nung keimah hrimhrim nih ka theih mi cu kan ngakchiat lio ah ka nu salen ah CCM ah ṭuan lio pakhat nu he doctor te nih na thi a reu caan sau na nung bak la an ti i keimah ka theih America kan phanh hnu pi tiang he ka ngakchiat lio te rak chim cang mi bia kha atu keimah hmanh kum sawma ka si cang le a nung le atu belte cu ka theih lo a nung ko cu bantuk a si bawi te nih khan nang cu na chan sau lai hei ti hei tuaktan piak mi zong kha bawipa nih a rem lo ti cun motor accident hnan kan nunnak a liam kan i kar hna khan ruah lo pin kan thi a tluk hna kan va tlu sual ti bantuk nunnak kha liam le zeihmanh khi doctor te zong nih khin nunnak timi fiang te a kan chip khawh mi um lo i zumh awk thlu zong khan si lo doctor te kha va zum hna hlah ka tinak a si lo na tiin zakhat ah zakhat in doctor te bochan awk ṭha lo zumh awk a ṭha lo ti cu nan theih tuk mi a si Cu bantuk ṭhiamṭhiam in u le nau zong kan si ko. U le nau zong kan i bochan, kan i daw tuk nain a dih dongh tiang in zumh a tlak lomi minung sinak kan neih caah zumh awk kan ṭha bak lo. Minung cu minung kan sinak hrim hi zumh thlu awk a tlak lo zia kha Pathian nih a dang tein a rak kan sermi kan si cu. Amah sining lo ding in a kan ser nain amah bantuk level phan ding a kan ser lo. Pathian sinak bantuk in amah bantukin a zik phan ding kha minung nih kan tuah khawhmi si lo caah Pathian kan i bochan khawhnak ding caah cun zumtu hna nih amah kan i kan zulh zongah khan amah zeitik hmanh kan tluk kho lo. Le cucaah cun zeitluk i kan i dawt zongah zeitluk i kan i zaangfah zong a donghnak ah cun zumhnak kha trust timi um thlu kho lo. Sihmanhsehlaw tuchun ah nangmah le keimah nih kan biakmi kan zumhmi Pathian cu zumh awk tlak kan Pathian a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na zumh zong zumh lo zong ah a biapi lo. Zumh awk tlak Pathian a si cang. Nangmah na zumh ruang khin zumh awk a tlak si lo. Keimah nih ka zumh tuk ruang khin zumh awk a tlak mi si lo. Zumh awk a tlak cu na chuah hlan pi ka chuah hlan pi tlak cang caah zumh awk tlak Pathian si. Cu Pathian a biami kan si cu mi van ṭha kan si. Vawlei cungah hin biaknak tampi um le kanmah bantuk in zumh awk a tlakmi le a nungmi Pathian a biami khoika biaknak hmanh nan hmu lo. Cucaah cun Amoy nih hla a sakmi ka lungtling tukmi cu Pathian lakah Bawipa nangmah bantuk an um lo kan i biak fuh tuk ee kan Pathian min thangṭhat si ko seh kan biak fuh tuk cu Pathian dang hi an nung lo ah a nungmi Pathian man kanmah bantuk Pathian si lo. Sihmanhsehlaw kannih Pathian cu zumh awk zong a tlak i a nungmi Pathian si caah hin kan a fuh tuk hringhran. Kan a fuh tuk. Mi van ṭha tuk kan si ti hi chim lo awk ṭha hrim lo. Kan Pathian sining hi dawtmi nulepa u le nau hna theihfian taktak ahcun nai hngatchan ning hi a ngen tuk ko la. Ka ruah tawnmi cu keimah zong hi Pathian dawtnak hi ka nunnak ah ka rel tikah hin cu ka relmi nih cun Pathian ka biaknak dingah hmai a ka tawnter zungzal. Hmai a kalter zungzal. Fiang lo i kan um ahcun kan kal kho bak lo. Le a biapi tuk cang tiah ka ruahmi cu i pum u ti hau ti hlah usih. Pe u ti hau ti hlah i fiang bak u sila. An deuh bal lo tu Pathian na biak a si kha nai fian bak ahcun vui khat biak in tlolh hen na ṭih tuk la ah ka sung tu na ti la he. Nan kan i fian lo ca sangam ti ka ruat. Kan zei hna poi lo caan ahcun kan siarem kho tuk. Kan siarem kho tuk. Thlacam lo i pulut thawh zong kan siarem tuk. Thlacam lo i ih zong kan siarem tuk le a va paam hringhran dah, a va paam hringhran dah. Bawipa sin i ai fiangmi hna nun ahcun aw a hlawk tuk, a hlawk tuk. Thlacam vui khat kha a hlawk tuk an theih cu. Vui khat Pathian bia an kal kha a hlawk tuk an theih cu. Sihmanhsehlaw i fian ve lo cun caan paam. Thawhlawm pek lengmang zong hi a paam tuk. I pum lengmang zong hi caan paam tuk ti kha minung sinak cun ruah fawi te nain a hlawk tuk, a hlawk tuk hringhran. Zeicahtiah zumh awk tlak Pathian a biami nangmah le keimah kan si caah a hlawk khun. Tuchun ah hin Paul nih a chimmi te hi langhter lo in kum kho lo. Nai hrawng hi Biakam Thar ka rel i a stop khi a har ngai. Khi kan nunnak an tampi rian ṭuan. A luan cia kum hnih kum thum chung biakam hlun ka chim i ka ngol kho fawn lo. Atu biakam thar zarh hmasa ka chim i ka lung chung cun tu kum hi Pathian sinak ka chim lai i biakam hlun deuh ka chim lai ti ka ruah nain biakam thar in van langhter ta lo kha ka um kho lo. Paul nih a ṭialmi cakuat kan zoh si ahcun a tlangpi ah khan Khrih thawng in hmuhmi thluachuah a ti. A tlangpi ka rel hrimhrim dah ka amen tuk cang cu. Na amen zong na amen lo zongah Bawipa nih thluachuah pek ciami bia a si. Ka lung hi tling tuk. Zeicahti cun Korin khuami hna hi an sual tuk ve. Korin khua background le sualnak kong kan chim cun ka phung chim a sau tuk hoi lai ca khan van um cang ko seh va a rak sual tukmi olnak cun a tawng cian tukmi sual vialte zong khi zei kan ti lai sipuazi lei zong tawng cian mi nu le pa sualnak zongah sualnak a tam tukmi Korin khuami an si. Paul nih a sia herh taktak hna ti hi a cakuat ṭil bak hin a lang. Hika a van kuatmi hna cu zeitin thlah si ti cun Paul nih Khrih thawng in hmuhmi thluachuah ah khan lunglawmhnak a chim. Zeicah cu a rak sual tuk vemi Korin khuami hna nih khan Paul te hna nih an chim lengmangmi thawngṭha na nunpi ruangah a fekmi a dawtnak a bia na nunpi ruangah an nunnak a thluachuah za a hmuh caah Paul ai lawm tuk le lung lunglawmhnak cakuat a ṭialmi a si. A van ṭialmi zeitindah a ti tiah cun Jesuh Khrih vel thawng an pekmi hna a vel ruangah hin kan Pathian cu kan, kan Pathian cu ka lawmh zungzal. Zeicahtiah Khrih thawng in zeizong vialte nan rum cang. Holh lei ah hngalhnak lei zongah nan rum cang. Cu a langhnak cu Khrih kong kan chimmi biatak kha nan chung i fek te a um caah a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Khrih kong Pathian dawtnak kong an chimmi kha an vaivuanh lo. Nan chungah fek tein um ca hin kaw hi vialte thluachuah hi nan hmuh cu ti ka dawh si si. A mak tuk. Holh lei ah le hngalhnak lei nan rum a ti i makhalawng in kan lak si cu a hme tukmi lo nan zeizong vialte nan rum cang. Zei ruang ti cun kan chimmi thawngṭha pei nan chungah fek tein nan nunter cu ti khi si cu. Le cu zumtu kan nunnak ah hin thawngṭha kan theih zongah Baibal in kan rel zongah hla in kan theih zongah fek tein kan chung i i nunpi hi lunglawmhnak thluachuah um. Rumnak zong a si fawn. Mah cucu tuchun ah biapi tuk in langhter ka duhmi si. A van ti rihmi cu Cu langhnak cu Khrih kong kan chimmi biatak kha nan chung fek tein umnak ah hin a si i kan Bawipa Jesuh Khrih langh lainak nan hngahnak ah hin thluachuahnak nan hmuh lomi pakhat te hmanh um lo. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cu ti nun nan kal cuahmah lio ahcun nan tuahmi vialte hin thluachuahnak nan hmuh lomi pakhat te hmanh um lo. Awlnak cu nan thlaumi um lo hi, nan sunghmi um lo hi, a hlawk tuk hi i nunpi ko u. Khakha thazaang a pek duhmi hna si. Ka rel hin thazaang ka ngah tuk nain keimah ka ngah tluk tu hin cun ka van chim kho lo. A van timi cu caah cun ti Fapa Jesuh Khrih kan Bawipa Jesuh he hawikomhnak ngeih awkah an kotu hna Pathian cu zumh awk tlak a si ko. Catial ah khan zumh awk tlak a si timi le a si ko timi khi aa dan nan thei kho dek ma? Ṭha tein nan rel cun nan theih khawh la. Pathian cu zumh awk tlak a si tinak in Pathian cu zumh awk tlak a si ko timi nih khan ka nunnak ke cu tampi rian ṭuan. Ai fiang tuk pawl kha. Zeicah ti cun Pathian an zumhnak thawng in an nunnak lunglawmh hnangam daihnak thlarau li lawng cun vawlei an nun hrim ah kha vialte sinak an hmuh ti khan Bawipa cu zum ko u. A hlawk tuk hi ti si khat lei kam cun. A sunglawi tuk hi, nan sung lo hi, nan zumhnak ruang nan thlaumi um lo hi, a hlawk lei dawh nan si hi, a zumhtu zum ko u. Zeicahtiah cu nan zumhmi Pathian cu zumh awk tlak Pathian a si. A ṭha tuk ti ka nunnak ah hin thazaang a ka pek tuk hringhran. Paul nih hin zeidah a chim hnawhchan ti ahcun kha vialte Zeizong vialte nan rum cang a ti tik hin thlarau lei zong aa tel i vawlei cung an nunnak ca hrimhrim zong ah khan Pathian tel lo in nun hi hnangamnak um lo pinah hlawhtlinnak zong a si lo ti kha a langhter. Bible thiam nih ṭha an langhtermi cu hika zawn ah hin Pathian an biak ruangah hin an nunnak lunglawmhnak nih thluachuah an hmuh lawng si loin vawlei sinak zongah tampi ṭhanchonak an neihmi kha an langhter. Le ma cucu keimah zong Pathian cu kan theih ruangah kan rum ti kha si lo. Pathian cu rian kan ṭuan ruang kan rum ti si lo nain Pathian aa bochanmi hna nun ah hin lunglawmhnak um pin thluachuah um zia cu Bible fiang tein kan hmuh. Pathian cu a ṭhat tuk caah a lung kan tong na lo in nifatin te a dawtnak he lam a kan hruai. Sihmanhsehlaw amah aa bochanmi hna le a fuhmi hna caah cun cu zumh awk tlak a sinak cu ai phuan ning ai dang tuk. Ai dang tuk. Khuaruahhar in ai phuannak kha cu bantuk minung nih an hmuh khawh. A van ti rihmi cu cun a van timi cu sual cu Khrih rat lainak nan hngahmi chungah cun sual phawtu ahohmanh um ti lai lo. Bawipa rat ni ah cun nannih cu sual phawtu um loin amah he cun nan i tong te lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amah zum bu te vawlei kan kal ahcun nai hrawng cu siang ka kainak khan vaih se kan khamming bantuk hna kan cawng a caan ah cun ah ka ti ka khuaruah her. Jesuh a rat tikah hin a cheu cu kan thi te ko la. A zeiti pungsan rat lai zong cu kan thei lo le. Asinain Pathian bia hi a rak mak tuk ka ti. Sullam a rak ngei tuk i cu ni zong ah cun amah zumh bu tein a hngakmi hna cu sual phawt nan um lai lo. Mah hi Bible te hi ṭha ti rel lo cu a fiang kho lo. Keimah zong hi vui tampi ka rel hnu ah chim kai timhmi si. Zeicahtiah cun cu Pathian cu a biakam a tlolh bal lomi Pathian si caah zumh awk tlak Pathian a si caah cu ni zong cu a phan te ko ah le zumtu in zum ko u ti kha fiang tein Paul nih a rak timi hna a si. Zumh awk tlak Pathian a sinak hi biakam thar lawng si hlah biakam biakam hlun hrim a tam tuk. Cu chungah ka si khawh tawk te tlawmpal van langhter ka duhmi cu Deuteronomy kan van relmi ah hin keimah zong nih thawngṭha ka rak chim bal i tuchun hi aa pehtlai ngai caah van nolh ṭhan ka duh. Deuteronomy a ngan pakua ngan pasarih pakuan hlei khat ah cucaah Bawipa nan Pathian cu Pathian a si kha hngal tuah u. Amah cu zumh awk tlak Pathian Amah a dawi i nawlbia a zulmi hna sinah cun chan khat chan thongkhat tiang in a biakamnak a fek i dawtnak a ngei. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumh awk tlak Pathian amah cu a biakamnak a nawlbia a zulmi hna sinah cun chan thongkhat tiang in a biakamnak a fek i dawtnak a ngeimi a si. A tanglei van pehmi cu amah a huami hna tu cu hrawh awkah anmah cung lila ah teirul cham hmang mi a si. Amah huatu cu a dinhdorh lai lo. Chikkhat te ah a lehrul ko lai. Cucaah nihin ah kan pekmi hna a nawlbia le a phungbia le phunglam hna cu ṭha tein nan ruah lai. Mah kha Paul zong nih chim hnawh chan cu thil si ti ahcun theih lawng si lo. I nunpi ṭha tein ruah zungzal khi dawh si cu. A cheu cu thawngṭha kan theih i kan theihmi cu tam ngai nain kan chungah kan nunpimi a tlawm tuk. Cu nun a tlawm tuk caah atu nai kan chimmi vialte ai pehzulh duh lonak kha si cu. Le cucaah cun Pathian cu zumh awk tlak Pathian a si caah hin amah a nawlbia ngaimi hna le amah duhning a nungmi hna caah cun chen thong khat tiang in cu biakamnak cu a fekmi dawtnak a ngei i a hmunmi a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna ho nih dah chen thong khat cu chim hlah. Techin fapar ca tiang in biakamnak fek kan tuah khawh i thluachuah kan hei pek khawh hna. Mi zeihmanh i tuah khawhmi si lo nain Pathian bia a zummi cu cu nun chung an luh caah chan thong khat tiang in a biakamnak a fekmi dawtnak a ngeimi Pathian nih cun an nunnak ah thluachuah za a pek hna. Mi tampi kan nunnak ah hin Pathian dawtnak kan theih ko nain chan thong khat cu va um rih tuah seh. Bible nih a chim a chim hnawh chan taktak khi chan thong khat va si pek chan saupi va si pek ah atu ah hin kan fale nih teh cu thluachuah cu an na nunpi ma cu a biakamnak a fekmi cu na nunpi ma kan fale in fale nih teh an vai nunpi te ding ah khin teh na zum kho ma nai ready ma Fa pin ruah. Sihmanhsehlaw hi kan fiang te a langhtermi cu Pathian cu ti khuaruahhar Pathian a si caah hin amah a hngaltu le amah thinlung dihlak a zumtu hna caah cun zumh awk tlak Pathian a si i a biakamnak zong a fehter zungzaltu Pathian a si. A biapi tuk hringhran. Ṭahnak hla kan zoh si ahcun Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo, a zaangfahnak zong a cat lai lo, zingfa tein zumh awk tlak a sinak cu a lianngan hringhran. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumh awk tlak a sinak khi tam tuk Baibal kan hmuh cu. Le ṭahnak hla hi tuzing ahcun tawi ti lawng ka langhter la. BC 586 i Jerusalem a rawhnak i an rak sakmi ṭahnak hla a si. Hi hla hi Judah mi hna nih Jerusalem kong hngalh ṭhannak ah rawl ulh thlacam an tuah tik paoh ah an hman tawnmi a si. Ngaihchiatnak le lungkuainak hla si ko hmanh sehlaw Pathian i bochan ahcun hmailei ruahchannak um ko ti kha fiang an hngalh caah hi hla hi an nun cawmtu rak si. Tuchun zei ruang dah mi ka chim duh ti ahcun Pathian cu harnak fakpi an ton ko zongah an bochan an zumh ahcun a bia bantuk in zumh awk a tlak caah cu a bia ningin thluachuah kan hmuh ve ko lai, a kan sersiam ṭhan ve ko lai ti an ruah caah an nun cawmtu a rak sinak a si. Cucaah cun Bawipa Pathian cu a dawtnak fek cu zumh awk tlak a sinak cu a lianngan hringhran ko. Zingfa Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. A zaangfahnak zong a cat lai lo. Zingfa tein an thar chin lengmang lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumh awk tlak a sinak cu a lianngan hringhran. Ka ngeihmi dihlak cu Bawipa he a si ka ti. Chim duhmi cu zei bantuk harnak kan ton zongah a bia a tlolh bal lotu, a biakam a let bal lotu Pathian nih cun zei bantuk harnak chung kan um zongah thaizing ah ni ceu dawh ser ko lai ti kha an ruahchan caah hi hla hi an caah hnemtu ṭha taktak rak si. Tuzing kan nih ca zong si ve hram seh. A caan ah cun vawlei ah kan duh tling lo. A caan cun kan dawtmi kan nupi le kan pasal he hna kan i ṭhen la. A caan ah cun kan fanu kan fapa he hna kan i ṭhen la. A caan cun sungzatlaknak nganpi hna kan tong ko lai nain Bawipa dawtnak zeitik hmanh a dong lo, a dong lo. Bawipa dawtnak cu zingka ni ceu bantukin a thar ṭhan zungzal lai. Zeicahtiah zumhnak zumhtlak a sinak cu a lian ngan hringhran. Cucaah cun ka sining vialte le ka ngeihmi dihlak kei kei cu Bawipa a si ko ee. Pathian dah lo hnangamnak khoika hmanh um lo ee. Ka hnangamnak, ka lunglawmhnak cu Bawipa dawtnak lawng a si ti kha a rak langhtermi cu a si. David siangpahrang pa nih khin zeitindah a van ti ve ṭhan ti ahcun Salm 90 le 89 pakhat pali ah Bawipa a fekmi na dawtnak cu hla in ka sak zungzal lai. Zumh awk tlak na sinak cu ka chim ka chim thluangthluan ko lai. Na dawtnak cu zungzal in a hmun lai ti kha ka hngalh. Zumh awk tlak na sinak cu van tluk in a fek. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ai fiang tuk David siangpahrang pa hi. Khuaruahhar ai fiang. Cucaah cun a ti, mah ka zawn ka uar tukmi cu zumh awk tlak na sinak cu ka chim thluangthluan ko lai. Mi hi a chim zong ka chim bal tuk lo thluangthluan timi hi. Kanmah hi tikir kan si tikir nih kan hman lo bia ma si kan i zungzal ka chim zungzal lai ka chim lengmang lai ti kan hman deuh mi si. Mi ka rel tein ka thinlung phun dang te khi a ka tong thluang thluan ko lai ka chim thluang thluan ko lai na dawtnak cu chim lo in kum kho lo e ka chim zungzal ko lai thla zong in ka sak zungzal ko lai kan Pathian min thangṭhat si ko seh kan nu kum sorry tu kum December ah siseh kum thar seh ka chimmi cu Mary zong nih khan Pathian dawtnak cu sak lo in um kho lo ti ka chim. Cu hnu ah kum thar ah ka chim ṭhanmi cu Khrih dawtnak ai fiang taktakmi hna an nun ahcun zei kan ti la bia lawng hmanh silo an kal an um pa zong ah sak lo le chim lo le phuan lo um kho lo ti ka chim. Tu zing caan zong hin hi nih a langhter ṭhan tukmi cu ai fiang tukmi hna nun ahcun aw chim lo khawh si lo cu phuan lo khawh si lo cu sak lo khawh rak si lo cu le cucaah cun ko David siangpahrang pa nih Bawipa nang cu zumh awk tlak na sinak cu te adang ah hin Pathian sinak tampi um natin hika zawn cun zumh awk tlak na sinak na kan kamhmi na pelh bel lonak na ṭhatnak le na dawtnak cu ka chim thluangthluan ko lai ka ngawl kho la lo ka chim zungzal ko lai na dawtnak cu zungzal a hmun lai ti kha ka hngalh zumh awk tlak na sinak cu van tluk in a fek zei zei tluk khin dak an va an va tahchun cu ka thei lo mu van tluk in a fek zei tluk in ah Pathian dawtnak cu a fek zei tluk in ah zumh awk tlak a sinak kha hika zawn fiang tein Bible nih langhter keimah zong ka nunnak ah a um ngaimi zei thla si ti ahcun Pathian dawtnak hi ka rel tikah David nih a chim bantuk in zumh awk tlak a sinak hi hla in ka va sak thiam lo zongah ka nunnak ah kai seh chih ve mi pakhat zei thla si ti ahcun Bawipa cu ka cung i a ṭhatnak a dawtnak ruang hin a ka fialmi rian cu ka ṭuan peng ko lai ti ka ṭuan ko lai kal a ka ti zong ka kal ko lai ṭhu a ka ti zong ka ṭhu ko lai Pathian dawtnak cu a thiammi nih cun hla zong an phuah lai. An sak lai. A chim zong an chim lai. Sihmanhsehlaw hi pin lei ah ka nunnak ah ka thinlung um tukmi cu ka nun chung cu Pathian nih nunnak damnak a ka hlenh chung cu Bawipa nih a ka fialmi rianṭuan hi ka nunnak ah si ve ko seh ti kha kai seh chihmi si. Huam le huam lo khi cu kan chim ti duh ah lo. A caan cun minung sinak nih ka huam lo caan tampi um ve. Kum 50 ka tlin hlan ah kan pa nih a ka timi cu a si ni selo ka ti paoh hin kum 50 na tlin tik na theih ve ti la a ka ti cu cu ṭhet lo cu ka ti. Kum 50 tlin kha ka ṭih pah ka ngeih pah. A bia van hmaan pah mi cu kum 50 hna kan hong tling le kan fahnak zei um lo zong khin kan sai kho ruang ma si ka thei lo zing ka thawh hna ka va ngeih lah ve cu uidang hin nazi pali ka tho khual tlawn ka kal pek Nubu cawnpiak ka kal ah khin a dih zan khan ka leng i pakhat tiang hna ka leng i hika lei Monday siang kai hna khi dawi ka duh caah khin pasarih khi ka fly si pakua le cheu hi ka hung phan tawn i kai khol le photo khin ka kal tawn maka kha kum sawma ka tlin hlan ah ka ṭih bak lo ka ngeih bantuk in manan sawma ka tlin hnu cu khi sige jual ka ton bak ahcun a i tuan lawng ka sok le makha pei si cu a ka ti Asinain ka ruahmi cu ka tuah ṭhiamṭhiam ko lai ti ka si. A herh cun ka tuah ko rih lai. Nizan ti ni ka EO meeting Indianapolis ah kan nei le kan GS pa nih a ka timi cu zan khat lawng kan riak lai i chun cu ei tet in nan ra la ti cu. Vanlawng kan zoh tikah cun pali thawh hau hei. Aze ka duh lo tuk mi pe tlung hei ko ni. Keimah nih cun chun cawn ah ei i zan lei khin ka thlah hna sala zan ri ei tet khin va kal ning la. Hika zong khim cia te kal. Khika zong zan riah va dawi cu a nuam ngai ding so. Mah kha ka duhmi si ke cual bak si ko. Nain kha te khan cu si kho lo. Chun cu ei nan dawi lai kan ei bak lai kan tuah lai. Khoi ka hmanh chuak lo hotel kan um lai thaizing nan tlung la ti si ko. Ah Bawipa nih herh ti ca sala. It zong cu kho hlei lo phungchim ding zong ka si fawn caah khan ka it i sinain Bawipa ṭha pali kan tho kan pa nih a ka thlak. Dam tein Indiana ka phan. Chuncaw kan i kheu an meeting kan tuah i kan tuah i an kan thlah i zan khat lawng kan riak i zan zan lei kan i pum i ka phan i pumh ka rak len. Ka chim duhmi cu ka nunnak ah hi Bible zong nih thazaang ka pek tuk ti kha si. Ka tuahmi kha hika ah hin credit ka lak duh bia a si lo. Nain kum sawm nga hna kan van tlin ve tikah cun kan rak ngeih lah bal lomi zing ka thawhnak ngeih lahnak te a hung chuak ve tak ko. Nain ka ruahmi cu aw Salm caṭialtu pa nih timi cu na dawtnak cu hlan ka sak zungzal lai. Zumh awk tlak na sinak cu ka chim thluangthluan lai a ti cu teh. Kei le sak le thiam lo. Kan nungak pawl bantuk le sak le thiam lo. Hlaphuah le thiam lo. Phungchim ding lawng cu a tlawm tuk la lo hi maw? Bawipa hi leng luan ah ka dawtnak le ṭhatnak cu thlakhat i vui hnih hrawng phungchim lawng cu a tlawm tuk lai lo hi maw? Cucaah cun ka tuah peng ve ko lai ti kha thazaang a ka pek tuk le ka lung khi a va tho ngai le kan pa nih tuzing cun na piang ngai e a ka ti le ka tlun in kan chimh ti la ka ti le kan tong ṭha ṭhi lo le chimh zong ka chim lo atu theihmi si ve ko la. Ka chim duhmi cu na ngeih lahmi thil khi tampi la. Pathian rianṭuannak ca zong tampi la. Vawlei cung na pawcawmnak ding ca zong ah a tampi la i na ngandamnak ca zong na thilri caan tampi lai nain zeitik na lungdong hlah. An deuh bal lo du Pathian nih ṭuanvo lak dih ko lai. A lak dih. A lak hrimhrim cu ka khualtlawnnak kong hi aw ka chim ah cu a sau tuk la. Ka ruah lo ning Pathian nih lam a ka hruai i schedule ṭha ṭha hna he ka pek. Caan cun stop hna kan cawk, stop lo ding hna in a kan sersiam piak ti bantuk khuaruahhar in kan nunnak rianṭuanmi ka hmuh tikah Bawipa rianṭuan hi i thawh phot a hau ti kai fiang tuk. Kal phot a hau ti kai fiang tuk. Kanmah tuah khawhmi um lo nain ṭuanvo a la kho tuk tu le schedule zong a khal dih tu le khuaruahhar in zeizong vialte a thei dih tu Pathian nih a kan tlaih piak caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Le cucaah cun tuzing ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian cu zumh awk tlak Pathian si caah na sining i check ve law na tuah khawhnak zawn in amah cu thangṭhat ve ko. A sak zong sa ve ko, a chim zong chim ve ko, a ṭuan zong si ve ko seh. Na ṭuan khawhnak lam kha zoh law Bawipa nih a lakka siter lo hme cu. Korin khuami hna sin pei ṭha tuk chim cu. Korin khuami hna Khrih kong kan chimmi kha dakaw fek tein nan nunpi caah zeizong vialte nan rum dih cang hi. Holh lei zong nan rum i hngalhnak zong nan rum dih cang hi. Pathian sin nan hmuh lomi thluachuah pakhat te hmanh um lo ti cu. Mah cucu a nuam tuk ko hnga lo ma? Ṭuan thanuam tuk si ko lo ma? Kal thanuam tuk si ko lo ma? Chim thanuam tuk si ko lo ma? Sak thanuam tuk si ko lo maw? Alakka a siter bal tu Bawipa bia cu zeitik hmanh an deuh lo ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Daniel nih tirimi cu nangmah an dawtu hna le na nawlbia a zulmi hna sinah cun na biakamnak kha zumh awk tlak tein na zulh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah hin Pathian cu zumh awk tlak a si ti ka chim tikah hin a biapi ngaimi a zultu van chim ka duhmi cu hitin si. Zumh awk tlak a si caah zeiti na um paoh ah hin nai lawm la tinak a si lo. Na chuah hlan ka chuah hlan zumh awk tlak a si cia cang nain zei bantuk minung cungah dah lunglawmhnak le thluachuah um ti kha zoh ta lo cun kan Khrihfa sinak a pian tuk sual lai. Moses le Daniel te hna nih hin fiang an langhtermi cu amah duhning in a nungmi le a nawlbia a zulmi hna sinah a biakamnak cu a hmun ti dawh si cu. Cucaah cun Bawipa cu zumh awk tlak Pathian a si i amah a nawl ngaimi hna amah bia a nawl a ngaimi le a phunglam a zulmi hna sinah cun cu a biakamnak cu chan thongkhat tiang in a hmun. David nih ti vemi cu Daniel ah kan hmuhmi cu Bawipa nangmah an dawtu hna le na nawlbia na nawlbia a zulmi hna sinah cun na biakamnak cu zumh awk tlak tein na zulh ti si cu. Na dawtmi hna ti si lo cu mi hi a kan dawt viar ko nain kan dihlak ca zei paoh a ṭha lo. Nain a nawlbia a zummi hna le a zulmi hna caah cun an zawt zong a ṭha an ti khawh. An sung an zatlak zong a ṭha an ti khawh. An thi zong ah vawlei hi a donghnak ser ti an fian caah Bawipa na ṭha an ti khawhnak cu Bawipa an dawt caah a bia an zulh caah a deuh bal lo tu hna Pathian nih khan a kan deuh ti lai ti an hngalh caah cu lunglawmhnak he kar an hlan caah a si ti kha tuchun langhter ka duh. Le cucaah cun dawtmi nulepa u le nau hna zumh awk tlak Pathian sinak kha zeiti hmanh philh hlah usih. Na zumh zong zumh lo zongah khin a bia ning rian ṭuan ko la. Kanmah zumh ruang khin a bia a let la lo. Na zumh lo ruang khin a chap in a zuk fawn la lo. A bia cu thluachuah a pek cangmi bia a si caah a bia ning in rian ṭuan zungzal ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Minung cu ka biahmai ka ṭhim cang bantukin zeitluk i kan fel zongah zumh awk kan tlak lo. Zeitluk i bia kan kam i sa chauh kan tuah zongah zumh awk a ṭha hlei lo. Minung sinak nih khan zumhnak kha a chuahpi khawh ti lo caah ahohmanh zumh kan tlak lo. Bia ṭha ṭha kan kam i dawtnak kong ah maw, i bawmhnak kong ah maw, chaw le vai i coihnak kong ma a phun phun bia ṭha ṭha kan kam ko nain kan sa choh zong nih a kan tlai hlei lo. Sa choh cu vairang zat sa choh kan choh zongah kan chung i a nungmi Khrih um lo cun sa choh nih a kan tlai lo. Le cucaah cun nu le va ṭhennak zong tam ṭhimṭhiam. Pathian hmaiah bia kam ṭhimṭhiam. Bia kan kammi nih a kan tlai hlei lo. Minung cu culawng salah a zawt zong a zaw khomi kan si. A thi zong a thi khomi kan si i bawmh kan i duh tuk zongah thiam lomi zong a nei khomi kan si i a philh zong a philh khomi kan si i atu ah bawmh duhnak pek duhnak thinlung kan nei tuk zongah thaizing a rawk khomi sinak ai thleng pengmi minung kan si caah zeiti hmanh zumh awk kan ṭha lo. Sihmanhsehlaw Bawipa na Pathian cu zeitik hmanh ah ai thleng lomi Pathian a si caah zum ko usih. Zeitik hmanh an kan deuh lo dingmi, zeitik hmanh ah an deuh lo dingmi Pathian kha tuchun ni caan ah hin na zumh cia ka zumh cia cung fak khun in zumh ding kan sawm hna. Pastor kan ṭuanṭi hawi pakhat nih timi cu Pathian rian ka ṭuannak ah hin a ka dirkamh tuk lai tiah ka ruahmi minung zong nih an ka dirkamh lo caah ka lung a dongh i kai hngilh khawh lo a tam tuk. Mah zong nih cun khua a ka ruahter mi cu vui tampi minung kan i bochanmi an rak um cio. A caan cun nupi kan i bochanmi hna zong an um. A caan cun pasal kan i bochanmi hna zong an um. A caan cun fanu fapa kan i bochanmi hna zong an um i hawi le kom u le nau chuahpi kan i bochanmi hna zong kha um taktak. A timi cu a ruah ning ah cun a ka dirkamh tuk la. Thazaang a ka pek tuk la ti kha ai ruah ko nain a duh ning a dirkam lo tikah cun a lung a dong. A timi cu kai fian tukmi cu minung bochan zeiti hmanh ah bochan ding a si ti lo ti kai fiang. Lama cucu tuchun zong ah hin kan nunnak ah zoh cio hna usih law pastor pa nih a chimmi lawng si hlah nan ton cia mi khi si ko la ngaihchiatnak nan ton tik an nih te chung nih a kan dirkamh tuk la nan timi hna zong nih dirkamh hlei hlah ruah lo pi kan bawipa nih dawtu an pek ko hna la sungzatlaknak kan ton tik zongah cu chim thiam ma cucu mi nih an chim lawng a si lo i cu pastor pa nih a chim lawng a si lo keimah zong nih ka ton ve a caan cu kaa bochan tukmi vawlei thil hna nih ka nunnak hnangamnak an ka pe lo i lunglawmhnak an ka pe ve hlei lo thil lawng hla minung zong kha kan herh caan a ka bawm bak la ti kan ruahmi minung zong kha bawmtu an rak si hlei lo i Bawipa nih a herhnak zawn paoh tu ah a mi kha a va mi thiang bantuk a hman tik hna ahcun zeitik hmanh ah zumh awk a tlak zia kha kan hmuh lengmang. Le cucaah cun tuchun ni caan ah hin dawtmi nu le pa u le nau hna zumh awk a tlak lomi vawlei thil hin kan nunnak hngat hlah usih. Bochan awk tlak lomi kan chaw kan va hin kan nunnak kan caan hngat hlah usih. Zumh awk tlak lomi kan minung hawi le kan u kan nau kan chungkhar ah hin i hlat hlah usih law zumh awk a tlakmi a biakam tlolh lomi Bawipa tu hi kan nun hnawhchan si ko seh. Cu nun hnawhchan na Bawipa nih zeiti hmanh an deuh lai lo. Minung cu nu le va zong kan i deuh caan tampi um. U le nau zong kan i deuh caan tampi um. Hawi le kom ṭhaṭha chen chung university kaimi ngakchian ca cawng timi le university kai i Bible siang tiang kaimi zong an i deuh zungzal ti kha thei ko hna usih. Naa bochan tukmi minung le naa bochan tukmi vawlei thil nih khan an deuh an deuh zungzal ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian cu na zumh zong zumh lo zong an deuh la lo ee. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na zumh zong zumh lo zong an deuh lai lo ca amah kha zum lawlaw ko. Na zumhnak tu nih kha an ṭhawnter an ṭhawnter la le na thlarau ca zongah amah a rat ni ahcun zeihmanh sual phawtu um lai lo i vawlei cung na nun chung ca zongah lunglawm te an hruaitu vawlei thluachuah na herhmi ka herhmi vialte a kan pe dihtu cu minung an si lo i zumh awk tlak Pathian lawnglawng a si caah tuchun ni caan ah hin cu zumh awk tlak Pathian cu cu hlan kan zumhnak in zum deuh ko usih. Amah zong kan biakmi zumh awk tlak Pathian si ve caah kannih zong amah caah zumh awk tlak nung ve usih. A bia bochan hna usalaw, a nawl bia ngai hna usalaw, kan theihmi Khrih kong vialte hla in siseh, bia in siseh, kan theihmi vialte kan chungah fek te nunpi hna usalaw, cu chungah cun Bawipa cu a zungzal in kan Pathian si ko seh ti kha sawm kan duhmi hna a si. A ṭhami um cu Bawipa nih kan dihlak caah zumh awk tlak Pathian lei ah kar kan hlan khawh nakhnga ding caah thlua kan chuahpiak ko seh.